video nih. Nih ganti yang RAM seri yang harus dipasang 1800 800 apa 600 1800 kan. Sementara ini yang dipasang 1600 ya 1600 iya kayaknya nggak kuat. Oh iya beda. Coba kita gunakan yang berapa ini berapa kita mau nomor? coba 12.800S kita coba. Iya 12.800 lebih tinggi lagi ya. Oke. Takutnya ini di bawahnya ya kualitasnya. Coba Bagus ganti RAM sesuai spek iya bagusnya tulisannya itu. Nah ini mana yang kalau yang ini apa 1100 1600S 1600S kan 10.000 ya. iya 10600S kan. Iya ini 12.000. Ini 1600 kayaknya ini kecil ya. Coba ganti RAM Asus X453M. Berarti kalau software Windows di sini nyimpen emang ya? Hard disk. Servis laptop silangsi. Si Pucang. Apa ini? Kita nggak nyala. Memorinya kita mau nyala kadang kan Colokannya apa dukung? RAM 2GB diganti 8GB. Cara gantinya seperti itu. Masuk kamar mandi kencing. Kamar mandi. Fleksibel yang udah diganti kan. Coba baterai masang apa enggak bisa? Tanpa baterai pun mau kan? Harusnya ya. Ke laptop mana gitu ini Sony beda ya Acer udah lemah kadang-kadang enggak.
soketnya encang ya. Enggak, itu nggak apa. Harusnya nyala. Takut nggak ada arus apa casannya taruh enggak. Tuh nyala. Oh iya. Memorinya itu kadang ini kadang nyala kadang nggak disambung juga. Kita coba habis. Masuk buku dulu nih. Kita coba pakai memori ini ya. Yang Mana? Ya udah duluan aja. Hah? Dulu. buru-buru. Ada barang. Beda. Buku duluan apa barang? Ya duluan aja nggak apa-apa. Masih apa-apa. kekejar saya mah. Enggak, ini cuma ini doang kok. Kita Masang sini ini doang. doang. Enggak lama. Lama memori yang lain kadang mau nyala pun nggak mau. Ini kan tampilan BIOS berarti nyala. Nggak mau ya. Beda memori. Kayaknya beda memori. Oh. Cuman beda memori aja nggak mau nyala. Kayaknya harus seri sama lagi apa gimana ya? 1800. Kayaknya nggak bisa dotak-atik deh nya. Ya udah deh. Terbukti. Itu apa? Ngambil botnya? Iya. Jadi harus ganti RAM yang sesuai tipe seri. Ini bener ini ya. Iya. Cukup sekian. Mesin namanya. Ntar kita cari dulu memori yang memang maunya ini. Cara ganti RAM. Jadi bagi teman-teman kalau misalnya mau ganti RAM harus sesuaikan dan seri nomornya ya. PC-nya jangan asal beli terus berapa GB-nya, tapi PC-nya yang di sini ini harus sesuai. Nanti tidak cocok kalau nggak sesuai ya. Oke, cukup sekian, terima kasih. Siapa tahu